Skangther wo aini YouTube channel nai ye tongnai rao no khaphang ni khakchangmo nrao no yaphaihphi ou. Uchih ha tini yo pho nrao aini bo YouTube channel no kaham khe yaphang chim chudop sori naikhouh phi nai khe palma saingphi ou. Khe tini yo chung nailai naima khe, bo aini samo achouh ye tongnai chrai bsa. Bung khe Hindi naimo, Hindi TV naimo nching ye Hindi maimo ni se chung tini yo sa ye nalai nai. Bangmo sing chrai bsa rao, kla bsa, broi bsa, bo suh khe nai pho, bini slái ktor khe nai rao pho, tai skal wo khe TV betha khe brao ni somoi no khui khui ye nai ou, lekha pora snungmo ni slái, TV naimo somoi khui ou. Abo dei khe TV thanng ya mobile rao, horjaha, sajaha bar khe ye, mungha chuh ya mani khe nai nai ye, somoi mangnaha rao khui ye, lekha rao snungmaimo jo no pho snung ya mani khe ye, TV bai mobile wo somoi khui ou. Are pho tini yo bo ang bai kauma salai naima, kla bsa, aini samo achouh tongnai, bung khe TV naimo nching ye Hindi no kaham khe snung la mi bung. Tini yo bung tongmo para le Naising para se, North Tripura, Bru displace rao tongmo zaga se. Boro keha uaingsa, are khe Hindi sanai jati bai malai tailai kauma rao salaimo phung ya, TV naimo nching ye Hindi snung ye lam se. Aro mo ye taoh wo nailai na, hnalai na, bung no kau sung ye chung ja ja hnalai nai, joto nai ye tongnai khe ye palma saingphi ou. Skangther wo apheih, nini mmung le, nini mmung ma khamo? Aini mmung khe Benedict Reang. Nung class bsa snung ha la? Class 2. Khe nrao ni school ni mmung sa nai ra? ACC English Medium School. Abo le buktui yo tongphi? Abo khe bo Rosiramo. Bung taoh wo class 2, Kaubru bai khe nouh noi sing sna dui class nung ha, Bangla bai. Abo khe Gosiramo tong bung school hamo khe. Khe nrao ni school wo le Hindi subject le tong de tongphi? Kroi. Bini khe class 2 school, class 2 subject wo khe bung snungmo school wo khe Hindi subject le kroi. Hing khe, taoh nini bsa bosi kaha la? 7. Bosi sni kaha bung class 2, bini bosi khe bosi sni sei. Hing khe skangther wo Hindi bai pho sung ya khosning skang, nung tai yaphang wo samo, ang Hindi bai kraing kautma joto no sa ye khnari mai yo hingphi baoh ye. Taoh wo Hindi bai kraing kautma sa khnari mai khe, taoh wo Hindi bai chung no kraing kautma sa ye khnari ra di. एक गांव में एक लड़का रहता था, वो बहुत गरीब थे, इसलिए वो जंगल में जाकर पेड़ काटकर ले आते थे। वो पेड़ बेचकर वो लोग पैसे लाते थे। वो पैसे से वो मिठाइयाँ खरीदकर खा लेते थे। वो लड़का उसकी दादी के साथ रहते थे। उस गांव में चुड़ैल का साया था। एक लड़का अपनी मम्मी के साथ रहते थे। एक दिन वो लड़का गुफा में गया तो चुड़ैल ने उसको खा लिया। तो वो बात गांव में फैल गई। तो रात में निकलना बंद कर दी। तो चुड़ैल उसकी शक्ति से घर जलाकर अपने शिकार ले लेकर खा के उसकी घर में जाती थी। इसलिए कई दिन बीत गए। एक लड़का बाबा को बुलाकर, तांत्रिक को बुलाकर उसको मुक्त कर देते, तो उसको मुक्ति मिल जाती थी। तो वो गांव खुशी खुशी से रह गए। कहानी खत्म। Krai kautma chung no bara khe Hindi bai se khnari ha. Khe Hindi bai sasu, Hindi kau pho samai ou ne? Samai yo? Samai pho. Ang le Hindi le mai ya. Are pho je ang Hindi maimo dei khe, bo no Hindi bai sung nai nai. Are ong bai ye aini Hindi le chayang pho, nrao nainai rao mchi di. Bung bai Hindi salai man panda wo ang Hindi sanchong nai nai. सबसे पहले तुम्हारा नाम बताइए। मेरा नाम क्रिस बेनेडिक्ट रियांग है। आपका कितना उम्र हुआ? 7. 7 hing tong ou. घर में कितना भाई बहन है? एक है। एक। एक मेरी बहन और मैं। तुम्हारा माता क्या करते थे? वो स्कूल में जाकर बच्चों को पढ़ाई पढ़ाते थे। तुम्हारा सबसे अच्छा दोस्त का नाम क्या है? मेरा सबसे अच्छा दोस्त का नाम है फ्रांसिस ला। ओके, ठीक है। अभी आप फिर से कहानी एक बताइए। कहानी आता है? हाँ। हाँ, फिर से बताइए, किसका कहानी बताएगा? एक गांव में एक लड़का रहता था। वो अपनी माँ के साथ रहते थे। वो लोग पैसे वाले थे। पैसे वाले होने के कारण वो किसी भी चीज़ को खरीद लेते थे। एक दिन उसका बेटा, माँ, मुझे ट्रैक्टर चाहिए, ऐसे उस बच्चे ने बोला, तो माँ ने उसको खरीद कर दिया। तो वो बच्चे खुशी खुशी चला रहा था। तो फिर एक राक्षस उसको उठाकर किडनैप कर लिया। तो उसकी माँ ने उसको 10 करोड़ देकर उस राक्षस को वो बच्चे फिर से उसको लाकर दिया। तो उसकी माँ खुशी से उसको चिप्स बनाकर खिलाते थे। तो कहानी खत्म। Khakchangma suh khe ma tong ha, kraing kautma bung khnamo sa ye khnari mse chung bung soikhouh ye baihatmo mkha hahmo ya bo khe. Khe tre sungphi nai, Hindi sanai le samai ha, kraing kautma pho samai ha, emne gop kailai tongnai pho ang mai mi hing khe bung le salai tongmai ou. Ta khe kauthai, Hindi kauthai no spelling khe ri nai, ang khe ri nai, ang bung sa nai. Kamala hing khe tmang no? Kamal. Khe kalama. Kalam. Khe kachua hingmo le Kaubru bai le ma phi? Kachua hingmo khe kerang. O. Khe khargos hingmo le ma hala? Khargos hingmo khe rabbit. Muskurana hingmo le? Mnoi tong di hing mi. Muskura ke kaho hing rchamo rao le mang no. Muskura ke kaho hingmo le ma hing no? Mnoi ye kau sa di. O. Bo khe Hindi bai, Hindi translation sungphi nai msong, ang le gbang mai ya, tai phuh samo dei, are pho, bung no sungphi nai msong ha. Khe, tai nung kraing kautma sa thanngmo wo gufa hingmo ang naruhmo gufa hingmo le ma hing klái? Hloungthai mkhor. Gufa hingmo khe hloungthai mkhor. Khe tre the kau bung kraing kautma samo ang naruh ou, tantrik hingmo le ma no, maja no hing yagphi? Tantrik hingmo khe ma tang, चुड़ैल का शिकार. Abo le, ma hing nai ang mchi souh si yang tha bung Hindi bai ang no sa hing ba ye. Abo dei khe tini yo chini bsa rao no ang samchumo le Hindi phongthou je ma kau phongthou chung mai nai nang ou betha khe ye. Chung khe choung ou ro wo Hindi kau sanaima painji kroi ba mai ya se, English kau sanaima painji kroi ba mai ya se, English medium school wo hahri toing pho English mai ya, master rao English sa ya ni, dong ha abo dei khe chung betha khe beno se pai ou. Are ong ba ye nung kau mehnai, nini bsa kau mehnai le beno ta paisa di. Bung ni je mkhari ye snungmo abo se kaham thaoh hing ye chung si na. Are ong ba ye bo chrai pho Hindi samai ou, kraing kautma rao samai hai sing khe tre le pah se samai msong ha. Bung pho bini mma-mpha pho Bru se, bung tongmo para pho Bru para se, bung school hahmo pho master pho Bru se, are pho Hindi bung samaimo le TV naimo nching ye, bchi ni choung ye, naimo bai khe ye tini Hindi bung samai mi se hing ye chung simai sing khe, mnai rao mo betha khakchangma suh khe ma tong ou. Tre buskang wo pho kaham khe mai ye, rung ye si ye, chini jati ni khe chuhmo brouh ong nai khe ang aini khakchangmo hambai pho no yaphai ou, joto nai rao no khakchang ha, like, subscribe khe di, khe comment pho khe di hing ye nang no palma saingphi ou, joto no yaphang chimchu dop suh re naimo bai ye nang no khakchangmo kau sa ye chung boro no mthaoh nai ha. Khakchang ha, khakchang ha hing di aphi. Khakchang ha.